Lekker Lingo presents. Dumela abuti, dumedisa bana. Dumelang bana. Kajeno re ithuta ka dintho tse bonwang ka ntle. Ebile le lokile bana. Abuti, le ntse le na liru, ke eng ka Senyesemane? Lero. Cloud. Mme le ntse letsatsi, ke eng ka Senyesemane? Letsatsi. Sun. Athe le ntse sefate, lona ke eng ka Senyesemane? Sefate. Tree. Athe le ntse palesa, ke eng ka Senyesemane? Palesa. Flower. Jwale re na le cloud, sun, tree Sifate. le flower. Beleza. Jwale re ka sebedisa mabitso ana ho bopa dipolelo. Sala hantle abuti, tsamaya hantle bana, ho fihlela re kopana hape.